Nuussuup Atuarfia siorna novembarimi kommunalbestyrelsip akuersissutaanik misiliisimavoq sapaatip akunnerini atuarfiusuni marlunni sammisanut assigiinngitsunut agguataakkanik atuartitsilluni. Tassa atuartitsineq nalinginnaasumik minutsinik 45-nik ingerlanneqartartoq minutsinut 90-inngortillugu. Peqataasut tamarmik isumaqarput misiliineq iluatsilluartoq. Atuarfillu isumaqarpoq atuartitsinerup 90 minutsikkaartumik ingerlanneqarnera minutsini 30-ni anitsiarnermik akunneqartartumik atuarnermut ajunnginnerusumik sunniuteqartoq pissarsiviulluarnerullunilu. Taama nassuiaateqarluni Nuussuup Atuarfia kommunalbestyrelsimut qinnuteqarpoq ukioq atuarfiusoq 1990-91 tamaat misiliinermisulli atuartitsineq ingerlanneqarnissaanik. Sapaatillu akunnerani kingullermi kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani tamanna oqaluuserineqarlunilu akuersissutigineqarpoq. Tassa tassani atuartitsinermi uagut kultur- og undervisningsudvalgiminngaanniit tapersersuinitta tunngavippiaraa meeqqat sapinngisamik aamma ilinniartariaqaramikku atuagassamik fagit iluanni itisilerinerunissaq namminneq immaqa piumassuseq aqqutigalugu itisilernerullutik soqutiginninneq annerulersinniarlugu. Taamaattumik taanna tunngavigalugu Nuussuup Atuarfia qinnuteqaqqimmat ukiup naalernerani kultur- og undervisningsudvalgimi suliareqqissimavoq qinnuteqaatigisaat 1990-91-imut atortussamik imaattoq qinnuteqartut. Taamatut atuartitsinertik iluatsitsimasutut misigisaqarfigamikku ingerlateqqikkusullugu. Taannalu kommunalbestyrelsimi ingerlateqqipparput ippassigamannguaq. Tassalu tassani kommunalbestyrelsi siullermeerluni ukioq manna 1990-imi ataatsimiinnerani akuersissutigineqarpoq. Kisianni imaanngilaq tassa akuerarput. Taava taanna akuersissut tapersersuineq namminersornerusunik ingerlaqqissaaq kultureqarnermut atuartaanermullu qullersaqarfimmut. Taakku akuerisussaavaat februar 15-iata kingornatigut. Tassa tassani kommunalbestyrelsip tapersersuinerani tunuliaqutaavoq taanna iluatsilluarsimammat. Qulakkeerneqarpa atuarfimminngaanniit ilinniagassat, siornatigut ilinniagassaasut, aamma taamatut atuartitaanermi ilinniarneqassasut qulakkeerneqarpa? Tassa taanna pingaartilluinnaqqissaarneqarpoq. Soorunami aappaagumut skemaliornissami tamakkua tamarmik naatsorsoqqissaarneqassapput. Imaakkamimi ukiumut tiimimut amerlatigisut, sapaatip akunnerani tiimimut amerlatigisut atuagassanut assigiinngitsunut atugassaatitaapput. Taakkulu uniorneqassanngillat. Tassa taanna pingaarluinnarpoq, tiimit amerlassusiat kiisalu aamma atuartitsissutit imarisaani piumasarineqartut qullersaqarfinniit saneqqunneqassanngillat. Aamma taanna atuarfiup nammineq nalunngereerpaa. Illoqarfinni allani taamatut misiliisoqarsimava nalunngiliuk? Ilisimasakka malillugit taamatut misiliisoqarsimanngilaq. Kisianni taamatut ingajattunik misiliisoqartarsimasoq tusaamavara. Taamatut soorlu tiimit arlallit fagi ataaseq ingerlattarlugu taamatut misileraanerit. Iluatsissimasutut suna? Naamik, ilisimasakka annikippallaaqaat tassunga. Imaat akuerineqassappat KUD-minngaanniit, taava qaquguminngaanniit atuutilissavat? Tassa atuutilissaaq aggustimi atualeqqinnerminngaanniit ukioq ataaseq. Ukioq ataasiinnarmut qinnuteqaataavoq taanna misileraaneq. Aamma neriuppunga KUD-minngaanniit tassa qullersaqarfimminngaanniit soqutigineqarumaartoq. Una pillugu aamma siunissami atuarfiup immersoqqinnissaanut imaluunniit immersorniarnissaanut aamma eqqarsaatinik nutaanik immaqa pilersitseqataasinnaavoq taamatut misileraaneq. Aammalu pinngitsoorani uanga isumaga malillugu nammineq misilittakkakka malillugit meeqqat atuarfimmi ornigisaqarnerulernissaannut atuarfillu aamma ilinniarfiinnaanani kisianni aamma nuannersumik suliffiuneranut pikkorissarfittullu immaqa aqqutissiuussisinnaavoq. Atuarfik kisianni imaat isumasiorsimavisiuk imaluunniit angajoqqaat aamma paasiniaavigisimavisiuk qanoq iginera taamatut ingerlatsineq? Taanna taamatut misiliiniarnermut pilersaarusiorneq ingerlanneqarpoq aamma angajoqqaat sinniisaat suleqatigalugit Nuussuup Atuarfianinngaanniit, tassa imaappoq angajoqqaat sinniisaat ilagalugit misiliineq taanna ingerlanneqarpoq. Kisianni aamma qularinngilara Nuussuup Atuarfianinngaanniit oqaaseqaateqarumaartut tassami angajoqqaanut qaninnerusumik attaveqarniarnerat nalunngilara ingerlasussaasoq. Tassa maani atuarfimmi Nuussuup Atuarfiani misiliisoqarsimavoq minutsinik 90-ikkaartunik atuartitsiserneq. Illillu maani atuarfimmi marlunnik erneqarlutit. Taamani misiliimmata angerlaaraangamik oqaluuserisarsimava qanoq igisimanerlugu taamatut atuartitsitaaneq? Suu, assorsuaq pissangatigivavut, paasillugu qanoq igisimaneraat, taava ullut tamangajaasa angerlaraangata aperisarpagut qanoq ingerlasimanersoq ullumi. Taava assut malunnarpoq meeqqatta iluarigaat. Ingammik anitsiaraangamik piffissaqarnerullutik, iluamik atisalersorsinnaallutik aamma piffissaqarnerullutik pinnguarnissaminnut. Taava iluamik qanoq nukitik iluamik atorlugit. Anitsiarsinnaallutik qasullutillu taava iserusullutillu, atuaqqikkusullutillu. Taava aamma minutsit 90-ikkaarlutik atuaramik iluarisarsimavaat. Isumaqarlutik aamma pissarsinerullutik tassami atuarnermi. Imaanngilaq arlaatigulluunniit oqarsimasoq soorlu una fagi arlaat nuannarinagu immaqa sivisugalugu minutsinik 90-inik atuarfigissallugu. Tupinnaannartumik aamma taama oqartoqarsimanngilaq. Tamarmik iluarivaat aamma imaassinnaavoq ilinniartitsisut piareersarluarsimammata, qanoq atuartitsinertik allanngortitaqartarlugu taava minutsit taakkua 90-it, aappaata oqaatigaa sukkanerusumik ingerlavoq. Tassa sukkanerusumik ingerlasoq. Soorlu pisarnermisut qanoq atuartinnerat najoqqutaralugu. Tassa illit aamma malinnaalluarnerusimassaatit imaattoq angajoqqaat sinniisorigamitsit aamma uku. Tassani oqaluuserisimavisiuk qanoq ingerlasimanersoq, aamma immaqa suli aallartinngitsut oqaluuserisimassavarsi? Suu, tassa ilinniartitsisut qinnuteqarsimammata taamatut misiliiniarlutik sapaatip akunneri marluk ingerlanerani oqaluuserivarput aamma Aasiannut attassuteqarfigaavut ilinniartitsisut arlallit oqaloqatigalugit tassami tappavani imaattoq taamatut atuartitsineq ukiut marlunni misilereermassuk. Taava uagut ilinniartitsisoqatigiit siunnersuutaat taanna tapersersorumallugu isumaqatigiippugut. Taava assorujussuaq malinnaalluarniarlugu qanoq ingerlasimanersoq. Taava kingornatigut paasivarput aamma ilinniartitsisoqatigiit akornanni assut iluarisimagaat. Meeqqallu aamma iluarisimagaat paasigatsigu, isumaqatigiippugut ilinniartitsisoqatigiit siunnersuutaat kommunalbestyrelsimut tapersersorumallugu aamma. Sunaana tunuliaqutaralugu taamatut qinnuteqarsimasusi? Taamatut qinnuteqarnertinni pissutaavoq atuartitseriaatsit taamaattup atuarfinni allani misilittarneqarnerani paasineqarsimammat atuartitsinermi ullup ingerlanera toqqarnerusumik, toqqissisimanerusumik, eqqissisimanerusumillu ingerlasartoq. Taava siorna 89-imi oktoberimi, novemberip aallartilaarnerani, maani atuarfimmi misilipparput. Tamatumunnga takutippaa atuarfiup qanoq toqqarnerutigisumik ingerlalernera. Meeqqat eqqissisimanerulerput, taavalu anitsiarfiit sivitsormata aamma pitsaanerusumik anitsiartalerlutik. Pinnguarnissaminnut piffissaqalerlutik, atisaajarnissaminnut piffissaqarnerulerlutik. Taavalu iseraangamik atuarfimmi ingerlataminnik pissarsiaqarnerusutut misigisimallutillu eqqissisimanerusumik meeqqat atuartarput. Ilinniartitsisunullu aamma sammisani ataasiakkaani piffissaqarfiunerummat itisilernerullugit pisinnaavaat sukumiinerusumik atuartitsisinnaalerlutik. Soorluuna kisianni ilinniartitsisunut piumasaqaatit annertusissasoq taamatut atuartitsinermi? Taamaappoq. Tassa siullermik ilinniartitsisaraluarpugut nalunaaqutaq takuneq ataaseq 45 minutsinik sivisussusilerlugu. Uanili aaqqissuussinermi 90 minutsinngortussaapput. Tassa marloriaammik sivitsorlutik. Tamatamalu kingunarissavaa ilinniartitsisut allatut pilersaarusiortariaqarmat atuartitsinerlu allaanerusumik ingerlanneqartariaqarluni. Taamaalillunilu ilinniartitsisumut piumasat annertunerulertussaallutik. Kisianni aappaatigut aamma taamatut pilersaarusiorluarsimagaanni sammisassat itisilernerullugit. Anguniakkat immaqa nuannernerusumik, sukumiinerusumilluunniit anguneqarsinnaassapput. Soorunami ilinniartitsisunut tamanna ulluinnarni inuunermi allannguuteqassaaq. Tassa piareersarfiunerusariaqarami tamaviaarnarnerussallunilu. Kisianni taamaaliornissatsinnik piareersimavugut qilanaarlutalu. Tamassi. Oqaluuserisimavisiuk? Tassa ukiup aappaat qeqqa matuma siornatigut oqaluuseralugu aallartipparput. Ataatsimiittarnitsinni oqaluuserillattaartarlugu, pilersaarusiortarlugulu. Misilinnissaa qinnuteqaatigatsigu misilikkatsigu, ingerlakkatsigu taava aalajangerpugut qinnuteqavinniarluta. Ilinniartitsisoqatigiit isumaqataapput. Imaat, oqaluuserisimanngilisiuk soorlu imaannaassanngitsut, immaqa siullerpaajullusi nunatsinni taamatut misiliisussaassaasi? Naamik, siullerpaajulluta misiliinngilagut, allanik aamma misilittagaqarnikuuvoq immaqa minnerpaamik atuarfiit marluk. Annilaangatiginngilarput, aamma misilinneranni paasigatsigu qanoq toqqissiallannartigisoq. Soorunami ajornartorsiuteqalaassaagut aallartinnerani. Tamanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, sunaluunniit ajugaangat. Ajornartorsiuteqartuartarpoq. Kisianni qilanaaralugu oqarsinnaavugut. Tassa qullersaqarfimmi KUD-mi ingerlateqqinneqartussaavoq. Qanormita akissappat? Neriuutigaarput akuerineqassasoq. Tassa kommunalbestyrelsimi massakkut suliarereerpaat tapersersorlutalu. Taavalu kommunalbestyrelsimi tapersersorneqarpat ilimanarpoq KUD-mi aamma akuerineqassasoq. Oqarputit aatsaat imaat, atuarfiit immaqa sineriammiittut imaat arlaat aamma taamatut misiliisarsimasut. Angusimasat tassani suuppat, nalunngilisi? Atuarfimmi ataatsimi uanga nammineerlunga nalunngilara misilinneqarsimasoq. Aamma tusaamavunga allamik misilinneqarsimasoq. Kisianni tassani ilisimasanni paasivara pitsavissuarmik angusaqarsimasut, ulloq atuarfiup taamatut aaqqissuunnerani toqqissisimanerulerlutillu nuannernerusumik atuartalersimasut. Ilinniartitsisut sumeeqqallu tamarmik iluaraat. Soorlu aamma maani ukiami misilikkatsigu taamaattoq. Tassa iluarpaluttorujussuuvoq. Sooruna nalinginnaanerunngitsoq maani nunatsinni taamatut atuartitsineq? Naluara. Immaqa taamatut aaqqissuussinissami pilersaarusiornermi imaluunniit isumassarsiami siornatigut eqqarsaatinneqarsimagunanngimmat. Taakku misilittaasimasut eqqaassanngikkaanni. Tassa modulikkaartumik ilissi ilinniartitsillusi misilissimavarsi. Qanoq ingerlasimava, Liisa? Tassa uanga iluarisimaarpara aamma atuartissimasama aamma iluarisimaarara paasivara. Eqqissisimanarneruvoq imatut 45 minutsimi atuartut assigiinngitsut tigusaqattaarnerani aalajangersimakannersoq atuartillugit iluaqaaq. Soorlu misigisimaviuk aamma ilinniagaat pitsaanerusoq? Tassami ilinniagaat taakkuugaluarput aamma tiimit allanngunngillat, kisianni imatut anitsiarnerni kipisaqattaarpallaarnagit uanga isumaqarpunga pissarsinarnerusoq. Aamma nutaamik soorlu anitsiareerluni aallartinniaraanni piffissaajaataasarami aamma aallarteqqinneq. Taava piffissaq taanna ingerlareertarami 90 minut. Anitsiarnerni kipisaqattaarneq iluaqaaq. Elin, illit qanoq igaat? Aamma uatsinnut pitsaaqqaaq atuarfimmi piareersarfiusumi. Malunnartorujussuuvoq meeqqat qanoq oqassaanga piffissaqarnerullutik, eqqissisimanerullutillu ilinniagassaminnut tigooraasut. Soorlu ingammik ukiukkut tulluartorujussuuvoq. Soorlu meeqqat anissagaangamik ilaanniluunniit suli aninatik atuarfimminngaanniit sianertaramik soorlu 45 minut ingerlanerani atuarsinnarlutik 10 minut anitsiarnitta iluani. Taava massakkut malunnarpoq pinnguarlutik iseraangamik eqqissisimanerullutik tigooraasinnaasut. Aammalu imminut soorlu qanoq oqassaanga utaqqimaarsinnaanertik imminnut ima aallunnerullugu. Iluarisimaartorujussuarput misilikkatsigit. Assigiinngissuteqarpa soorlu minnerit annerillu taamatut imaat, taamatut moduulikkaartumik atuartitsineq assigiinngissuteqarpa? Imatut immaqa assigiinngissutaat qanoq oqassuunga, erseqqarisumik taasinnaanngilara kisianni malunnarpoq uagut soorlu atuarfimmi piareersarfiusumi nalunngilarput qanoq pingaaruteqartigisoq meeqqat tiguaraanissaat taavalu aamma toqqammavilerneqarnissaat grundskolimut isernissaannut. Tassami malunnartorujussuuvoq tassani ulluni 14-ini misiliinitsinni soorlu meeqqat, qanoq oqassuunga, piffissaqarnerunertik ilinniagassaminnut imaluunniit tiguaragassaminnut iioraanerminni takorloorsinnaalereeraa soorlu ilikkaanertik taanna forskolemi første klassemi ingerlattagartik, sulerujoorlutik piffissaqarluarlutik aamma ingerlanneqaqqissinnaasoq. Taanna immaqa allannguutitut taaneqarsinnaavoq grundskolemi. Tassa uanga grundskolemi taama 90 minutsit atuartitsineq ingammik matematikimi iluarisimaartorujussuuara soorlu makkua atuartitsinermi konkretinik taasartagaat soorlu uuttortaaniaraanni, piffissaqarfiginerulerlugu imannak uisakajaaginnarsuaq. Tassa. Anitsialerpusi tuaviorniaratta tamakkuninnga oqalunnani eqqissilluni piffissaqarfigalugit atuartissinnaallugu. Soorlu meeqqat atuartitaanerminni ilaatigut pisariaqartittarpaat itinerusumik ataasiakkaarlutik tikinneqassallutik. Ila tassani periarfissaqarneruvoq ilinniartitsisutut meeqqat ataasiakkaat immaqa imaat katatassagaluagut ila ilinniartitsinitta iluani. Soorlu qalusinnaalluni. Ila tassani aamma ima malunnarpoq meeqqat immikkut atuartassaagaluit aamma periarfissaqarnerusut imaat qanoq oqassuunga ilinniartitsisuminnut qanillinissaat. Qanoq atuartitsinitta iluani. Tamakkua mikisuarsunnguit ulluinnarni immaqa eqqarsaatigineqarpallaarneq ajortut. Meeqqanut malunniutissappinngitsooratik, soorlu piffissaqarfigineqarnertik malugalugu. Tassa ullut 14 taamatut misiliivusi. Illit soorlu Liisa, malugisimanngivippigit imaat, meeqqat immaqa minutsit taakkua 90 takigigaat? Imaat, soorlu uanga atuartakka sjette klassimi klasselæreriuffeqarpunga. Taakkua aatsaat fjerde klassiutit qallunaatut ilinnialerput. Taakkua oqarput ippigisimallugu qallunaattoornerminni piffissaq sivisugalugu aamma tamakkua naggataatigut naliliinitsinni aamma eqqartorpagut. Taavalu imaalivarput ukiut tullissaanni makkua sprogfagini taaneqartartut soorlu tuluttoornerit, qallunaattoornerit kalaaliaqqanut. Taavalu paarlattuini qallunaajaqqanut kalaallisoornerit. Tyskisullu atuartitsinerit taakku sapinngisamik imaat 45 minutsikkaaginnassasut. Per oqaluukkakku oqarpoq, ilinniartitsisuni immaqa piareersaanermut piffissaq sivisunerusoq atortariaqassagaat. Ilissi taanna qanoq igaasiuk? Piareersimaffigaarput. Tassami malunnartorujussuuvoq taamatut ilinniartitsiniaraanni pisariaqartoq oqaloqatiginnissaq. Ila taavalu qanoq qaninnerusumik suleqatigiinnissaq anguniarlugu, soorlu piffissarujussuaq atoqqaartariaqassavarput aallaqqaataani immitsinnut naapeqatigiilluta, klassini atuartitsiffissatsinni. Isumasioqatigiittugut kia suna tigussavaa ila qanoq immitsinnut tapersersoqatigiissuugut. Soorunami tassani piffissarujussuaq immitsinnut aamma qanillisarnissaq atussavarput taavalu aamma piareersarfissarujussuaq. Aamma taamani misilittaaleratta soorlu atuartitsisut aalajangersimasuni misilittagallit siunnersuussiorrapput ilaminnik takutissinnaallugu 90 minutsit imatut atuartitsissagussi imaaliorsinnaagussi. Siunnersuutissanik assigiinngitsunik ima saqqummiussuipput. Immitsinnut isumasioqatigiilluta aamma taamani pivugut. Ja. Aamma taanna soorlu aallaavissatut taamani oqallittorujussuuvugut taavalu aamma immitsinnut soorunami ima isumaqatigiinnanngilagut ila. Aamma taamatut pisinnaanngilaq taama annertutigisoq pisassaq aallartitassaq. Isumasioqatigiippugut taavalu aamma soorlu Liisa oqareersoq aallaaveqarluta oqallisissanik assigiinngitsut. Aamma taamani 90 minut atuartitsiniaraanni naamannginnami iseraanni oqarluni meeqqanut atuakkassaq qaqinniarsigit. Taava tassa issiassaagut 90 minut atuagaq uanngaanniit uunga ingerlatissavarput. Taamaalioraluarutta kialluunniit takorloorsinnaavaa iluatsitsinavianngitsuugut. Taamani 90 minutsit atuartitsissagaanni pisariaqarpoq sapinngisamik Tassa pissarsinartumik allanngorartittarlugu atuartitsineq ingerlattariaqarpoq. Kingumut qiviarussi ullut taakku 14 eqqarsaatigalugit. Nuannersuinnaappat misigisimasasi ulluni taakkunani? Qanoq tassami soorlu atuarfini paannerujorujussuuvoq, ilaa soorlu massakkut soorlu immaqa takoreerssi aamma anitsiaraangatta suna tamaat anippallugu, ilaa tamaat ulikkaarlugu sivikitsoraannarmi tassa isersimasinnaarluta isaaqqittarpugut. Malunnartorujussuuvoq ilinniartitsisut imaat qanoq stresserpallaaratik, ilaa eqqissisimanerullutik imminnut piffissaqarfiginerullutik pisut, taavalu aamma meeqqat alutorsartorujussuupput taamatut imaat soorlu piffissaqalerlutik imminnut oqaloqatigiinnissaminnut aamma pinnguaqatigiinnissaminnut. Aamma anginerumaartut makkua brættiminnik nassartalerput, ilaa piffissaqalerami silami anitsiarnermini sisoqqannissaminnik pinnguaatinik assigiinngitsunik nassarlutik soorlu ingillutik eqqissillutik pinnguarujoorusukkunik pinnguarnissaminnut periarfissaqalerami asuli angalaarujoorlutik sianernissaat utaqqiinnarnik. Tassa malugaara immaqa piareersaanermi ilissi ilinniartitsisut aamma peqataasimasusi. Kisianni isuma taanna qanoruna pinngortoq? Immaqa utertariaqassuugut ukiut marluk malunnarsiorna ilaa. Imaat pædagogisk dageqaratta tassa imaappoq oqalussinngatsigu qanoq atuarfitsinni ingerlavugut. Stress og trivsel taanna imaat qulequtaralugu. Taamanili immaqa pinngorpoq eqqarsaat, atuarfipput qanoq nuannertigilersinnaava periutsinik assigiinngitsunik iserfigineqarsinnaagutta. Taava taamanili ilinniartitsisut immikkuulaarluta immaqa piareersarujoorsimavugut taava soorlu ujartuisutut illuta. Qanoq allat atuarfeqarfiit ingerlasimanersut. Soorlu nutaarsiassakujunnik assigiinngitsunik. Taava tassa taamanili pinngoreerpoq taanna eqqarsaat arlaannik iliuuseqarusulluta atuarfitsinni. Tassa allatut atuarsimavusi maani atuarfimmi, Nuussuup Atuarfiani. Siorna novembarimi. Qanoq ippa? Nuanneq. Ilaa nuanneq. Sulerisarsimavisi? 90 minutter atuartarpugut halv timelu anitsiarluta. Sunartaa tassani nuannerami? Halv time anerluni imaluunniit. Ullumikkut minutsit 10 anertarpusi aana. Taanna ajorami? Suu, pinnguarpiarsinnaannginnatta sivikinnami. Kisianni tuaviinnaatissalersorluni tuaviinnaatissaajaa inginniappallu. Atuakkaqaqqippallak ulapinnarnermi. Minutsini 90-imi atuarneq imaat sivisuallaannginnami? Immaqa. Nå, ajornanngilaq. Illit qanoq iga? Ajornanngilaq. Eqqissilluta atuakkaguilaarlugit. Eqqissinnaavit atilersoreerluta aneersinnaavagut. Soorlu illit atuaraangavit suna nuannaarnerpaasarpiuk? Atuarlunga. Immaqa qallunaatut. Kalaallisullu. Taava tassa 90 minutteraangassi nuannernerusarput taama sivisutigisumik atuarlunga. Ja. Illit soorlu nuannaarnerpaat? Kalaallisut. Asuli 45 minutter atuaannarluni anitsiapallaarluni anitsiarnermini ulapikkajaarnikuunermi 2 timer kalaallisoortussaalluni tiimi tulliani paatsiveerunalaartartorujussuuvoq. Taava 90 minutterluni qanoq ikkami? Nuannerneruvoq, eqqissisimaannarneruvoq. Ilinniakkatimmi annertusippa taamatut sivisunerusumik atuarninni? Taamaaginnarpoq. Eqqissisimanarneruinnarpoq.